Dia tua tadi mana, Dek? Ayo, ayo. Wih, siapa itu? Mana? Yang putih. Siapa? Biru putih tu. Pacar lah. Pacar, pacar. Bagi adik-adik atau ibu-ibu yang mau berfoto bersama barongan, dipersilakan. Yang penting jangan lupa, Bu. Akhirnya. Yang kemana tuh?